ajisu khokhwa zami nyunyu za ti chuna nasu hanshawa sozudu yile ti khwadzo the akhu zoma khaza ti magwa zakuleza ti zolo zakuleza nya tsu zolama bitile minya sini sonama lopegwa de jalo zakuleza nya lopegwa desu tini kane tini tiko kane tiko minya sini de sozu jalo yani yiko mushishiza sokegane zakuleza nya minya sini amya de sokwalisi sini jiwuchongami komu lialo zakuleza nya minya sini de sokwali kane sini jiwucho komu li kane ichicha diama kagwa ijalo zakuleza ijama zagugwa ija lokaza tima kona kalo zakuleza ija lokwa chiate ija li timami madama pundu ija kwa tiasu ija li lamada hunya delo iju tipaza hunya ke kane bechuche bi kama chopaza tizo li pesu zakuleza patikwa nalalo kote zakuleza nya nu ngwate ko basikwa hokogele ngwanute wapu ke chalo bi kokwale sathelo kote chopaza gotizonya ngwanyizo ngwanute ko basikwa hokoge chalo kolengami nu ngwate wapu kalamachu bi nzarurwale phogalo kolesu iwanyizo ijali tesu zisuni ko basikwa kojalo ko basikwa kojetiate zakuleza nya ayinu ijalok kwa tiama amuchi zangwa bi nanyalo kote chopaza gotizonya ngwachicha zoma hani thale ijalok kwa vlasu amutangami ijalok kwa ngwakhwanza sini thlebi yakoni kotialo bi phogalo kokane zakuleza nya kolenganya ayinu minasani amyachi sotangwa bi nanyalo gote chopaza gotizonya ichicha nimangwa sasa bi klisini ngwachicha zoma hani kwa bi nini kwache minasani tihwami masoni titiami soma wa lebi phogalo zai zakuleza nya kolenganya ayinu amuzo kwaikwa judiama wati meda sela bi nanyalo gote chopaza gotizonya wati meda ngami ngwachicha mase lebi phogalo zakuleza nya tishu kane tishu kane tika amya bi tlebi nanyalo kolengami chopaza gotizonya tikami phoge mabala tlebi kelelo kote zakuleza nya ichicha minasani amya sotamada kasani ayo nuna minateskwa tolama ato ikwali ngabo minasani ami numaso so koiden judiaso wati memi numase lope damakwami nuchie mako ayo nuna atwale ngaboma nuna minagali toabi zaza pyaso zatwale ngaboma bi begalo gote chopaza gotizonya nima akhu salelo golesuni nima sasabi lide phedete gotitsgwa mihi thongo jesuni mhandama halalo gote chopaza gotizonya zakuleza de ngwanyizo ngwanute tik nanyenyi no jile wukola bi belo gote zakuleza phoge mabala thali yile me dama tulasu li phojalo kote zakuleza nya yile o makuma pudu alashu bi sajudelo kote chopaza nya zakuleza te shuk kwabi juza kelo ija ko baskwa chiekane chopaza le zakuleza te thlebi bekelo ngwanyizo nuna minasini amya sokhwadalo seniami akhu chalo ngwana minasini somawa seniami ngwamazo nu siama bi nu yikwama ngwatishami mase tishami yimaku kolengami ngwana ngwakhwakwalo liphekwalo jila wokwalo nuna ngwakhwamaku liami phemaku jila mi womaku ngwanyizo komapudu minne choza tizo siama kwama yuyikwama zazama mashelako nuna ngwali kwa zisngwate zatu bi belalo amununa jila womakusu ijamya dogsini ijatu phetsatyo bi begalo izanyiza bo tizote sishama halekema usala su mashelako zona tizo khala kodumanga no sema wasema aju
nu drama wan drama anje tilia bi pele ko su usa mendo dola zna mangalo usa bek ti khole thu thoge chini thwe kwa usa le swabi kuji jo su amya botalo lu chi cha mi to mi hwa insu hasa du yile nana khosu anje so ta su kwa usa le ngo jo ge